Ntsia na, khawb ib hnub tas no, hnub no tseem nyob qhov qub xwb, nas tom tom pa hauv lawm. Tseem tshum tas zog. Tab sis mas ntawm qhov tom tom pa ntawd lub pem mas ib dag ntau na, mas thiaj txog pem tus nas. Tiam sis khawb no ne, sab no no yuav mus khawb sab tom no ne. Khawb qhov yuav khawb khawb no, tsam no tob tiag tiag li. Yeej yog yawg no khawb nkaus xwb ne. Yawg no ces muaj zog khawb tiag tiag li no. Nto av los xwb. Mas rau siab tas zog li tsam no. Av ces ntws loo ntws loo puag nram no xwb. Av ces tsheej pawg lug puag no xwb. Puas tau muaj leej twg khawb nas haib npaum peb khawb no thiab. Khawb tsaus ntuj ntais no mas tshab nas lawm. Tsis pom nas hauv li. Nkag tag hauv li. Twb tias nyob hauv nyob hauv no. Kom khawb tsaus ntuj ntais no tiag. Kuv yeej mloog tias yog puag tom ne. Kom tsis khawb tom ne. Pom pom tus nas os. Tus pas ntawm koj lub nas dhau pem lawm yog? Lub nas yeej dhau pem os, mloog tus pas nrov. Ua tsuag tsuag na, ib tsam tawm sab tod thiab na. Mos nqa hlob ntsuab lub xov tooj pais nyob tod saib. Kuv me ntsis thiab. Nqa xov tooj nyob tom koj, kuv pho ncau tib si ntawd lawm. Los ces kav tsij mos tiag tiag. Los ces mos tsis yeej ces txav zog kom los nrauv ces peb. Thuav loo plab tsho ces qhwv nkaus. Tsis nyob ze, nyob deb saib xwb. Deb puag nraum no xwb yeej pom kawg. Qhov nas hauv, khawb ib hnub tsaus ntuj ntais no. Los ib kiag lawm tam no. Tsis tawm los ntawm koj. Lam saib tsam lam muaj tus nws nyob rau yav nrad zog nws ho tawm. Kuv yeej tias kom tho saum no, tho saum no ces peb twb tshab ntev. Lav ncaj xwb ces yeej li ko. Yog paub tias nyob qhov ko ces wb yeej tua qha tuaj qhov koj ntag. Qis zog hauv yog. Qab pas tas yom. Yeej tsis tau txog li kuv hais tiag ho nkawd. Yog txog ces yeej tshab lawm ho. Tsis tau txog lub qhov nas ne. Lub qhov nas ntawd nws tseem nyob mus deb mus ntawd puag ta, peb tseem nyob puag nram no xwb ne. Lub hauv no dhau lawm tab sis lub no, lub ko yog lub kuv mam los tho rau xwb os. Lub uas thawj lub uas tau mas tsis tau txog. No mas khwv nas kos tiag tiag. Tsam no yuav txog tiag tiag tus twg tus thiaj muaj ntsej muag luag zog me ntsis xwb na. Puag ta ces ib yawg khawb yawg tsis hloov li ntag. Tsam no ces rov qab yog yawg uas hnav tsho txaij no khawb thiab ces yawg yeej tsis pub leej twg hloov li thiab. Yog khawb ib hnub tav no ntag na. No ces peb khawb qhov no pem tseem tshuav deb tiag tiag thiaj txog lawm. Tas qhov av ntawd pem tseem tho thiab mas thiaj txog. Txog ze. Tus nas no tsis kav ceev tiag tiag os. Kuv thiaj kom tsis khawb twm thiab, yog neb cia li ho los tod thiab ces peb ces muaj hauj lwm ua ib yam nkaus. Yog koj yog kuv wm ces yog thiab. Qhov tuaj coob leej ces ib yawg ua noj ib yawg tsis kam no ces yog qhov maj mam sib yeb sib yeb ces laib hauj lwm no ces yog no. Koj qhov los yuav yog kuv qhov yuav yog ua tsam no seb, seb plab mus khawb tsis tau nas yuav cas. Tsaus ntuj qhov no los tob tiag tiag peb lub tshaj no. Puag hauv no li na. Los nag dej txhub tuaj. Thaij rau nej saib lawm. Hauv mas hnov me nyuam nas quaj zom zaws hauv na, tej zaum tus nas yug ib co me nyuam coob cia hauv thiab os. Seb ib ntsis seb leej twg yuav nqa cov me nyuam. Tob kawg puag pem los, tob kawg pem los. Ua tsuag tsuag mas, nrawm nroos mas. Ua tsuag tsuag thiaj li laib mus tsev sab ho. Tob tiag tiag pem ub. Ntsia qhov koj pem xwb tsis yooj yim. Tob tas tas pem, nej puas pom? Kaus mas dab tsuv cuag kaus nas kos, nej pem mas khwb nas kos tiag tiag lawm nej pem os. Txog nas kos tiag tiag mas no. Ua saib has vib thi saib li cas rau, ntiav hlua tsuag mus khi kiag rau. Cab li cab nas kos hauv los ntag na. Pom tiag tiag li, koj ib hnub tsaus ntuj ntais kiag. Tsis no mas muaj mov los yeej tsis noj li lawm, tsuas yog saj xwb. Ces hlua mus khi rau. Kuv twb ua laib no ne. Ces cov no mus khi laib los mam li muab txhom khi. Heev heev lawm. Ua zoo thiab pem koj yus pheej tsis yeej. Tsam koj, koj los ces peb ho tsis hais lawv koj qab na. Txoj no as. Pem koj dav, pem koj dav heev os. Heev tiag tiag lawm, tseem nyooj tshaj ib tug nas kos nyooj thiab lawm. Khi li cas tsam no. Muab xov tooj thaij nas puag hauv thiab os cov yawg. Haib tiag tiag lawm. Tsis rau dig lawm. Ua tiag tiag li qab no. Niag ko mas khwv nas kos tiag tiag yom. Pom nas kiag ntag, yog mas muaj siab tas tas li, tos yawg khawb ib hnub no tsis tsum. Tsis muaj tus hloov li los yom. Muaj tus hloov li. Niag ko mas khwv nas kos tiag tiag, tsis txawv li yawg. Thaij zoo tiag. Lauj laib cas lawm. Txoj no ntshe lauj tsis tau yus. Maj mam cev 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 mus yog khi laib rub nrov zawg ntag. Txog yog tsis ua pa los khob ntxiv na. Rau siab tas tas. Yog tsis laib ces tauj ib tug pas rau, ua ib yam mus soo nyuj tej ntawd na. Ua tus pas rau. Ua tus pas rau es mam li. Ntsia ne, ntsia ne, ntsia ne, ntsia ne. Mas ua theb theb hauv li na. Nyeg xwb, muaj siab tas tas li tsam no. Qhav kawg lawm tsis no na. Laij ntawd, laij rub kiag los ho. Rub kiag los ces tes tuav nkaus taub hau no. Txoj hlua nuj nreem. Cov puas yuav rub laib thiab lawm. Maj mam au ua rab suab tshum tshum nws tej tes thiab nws thiaj kam tawm los. Cov co hauv. Laiv kiag los loj tas siab. Zam kev kom pom thiab mas. Tshem kiag los nram qhov dav dav no. Hauv li, loj tiag tiag. Muaj ib tug me nyuam me me tseem txhob txhob. Tsis tau ntsia sab ntuj nraum no li lawm cov yawg. Tsis tau meej li lawm. Tsis pom li nyob saum no xwb. Zaum tsis ua cas. Loj tiag tiag. Ua npaum no ib hnub tsaus ntuj ntais ntawd lawm chim no. Tsaus ntuj lawm tus no yog tus me nyuam tseem dawb dawb nti nti ntawd xwb. Tus me nyuam pem no. Tsis tau rau muag. Twb tsis pom tus me nyuam. Ib tug no. Tsis yeej niam koj cov koj no. Thaij kiag ib tug me nyuam me me aiv. Thaij kiag ib tug me nyuam me me aiv. Dawb dawb no thiab. Rub tawm los muab khi kom khov khov na, khi khiab tso tib si na. Kuj ntxim dim tau, khi ua qhov ti ti koj ntag los yeej tau. Muab txoj koj tuav twj ywm ces muab txoj ntawd los khi rau mog ob txoj. Laiv kiag lawm ib hnub tav no. Tau kiag nas kos lawm. No xwb lawm.